Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah Vut Siangtho pawi i kham hi. Bang hangin hih Vut Siangtho kinuh i hi hiam cih leh, mihing aw, phawk in, nang leivui na hi a, leivui mah na suak kik ding hi, cihna le mawhna panin kisik kik inla lungdamna thu um in, ci-in ah vut pen siampite in ah thupha a piak khit tak ciangin ah tua Vut Siangtho i taltang tungah singlamteh ciaptehna tawh i kinuh hi. Ute naute, ei Khristian thuzuite in ah bang hangin ah hih bangin ah i taltang tungte ah vut kinuh i hi hiam cih a thakin ah i phawk kikkik ding kisam ka sa hi. Ute naute, Vut Siangtho pawi ci-in ah man kizaih nading le Facebook ah tenziau nadingin ah hih i taltang tungah Vut Siangtho a kinuh hi lo hi. Tua ahih manin ah leitung mi khempeuh in ah hih Vut Siangtho nuhna tawh kisai pen i theih ding, i theih loh a phamawh ahih manin ah mihing khempeuh i hih nak leh i phawk tawntung ding, leivui panin ah hong kibawl ahih manin ah lei mah ciah kik ding cih pen a thakin ah tuni-in ah i lungngaih theih nadingin ah hih Vut Siangtho kinuhna tawh kisai tawmkhat i kikumkhawm nuam hi. Ute naute, nisimin ah a hoih a pha i sep theih nading, nisimin Pasian thu i lungngaih theih nading, Pasian deihna bangin ah i nuntak zawh nadingin ah nu pawlpi in ah hong makaih ahi hi. Tua ahih manin sanggam pawl dangte khawngin ah, no na taltang uh ah bang nuh na uh a, cih khawngin ah hong elpau tak ciangin ah maizum nading le dawn ding thei lo a maw taw, Lai Siangtho mun tampi takte ah Nu Catholic pawlpi in ah hih bangin ah hong bawlsak ahih lam pen tuni-in ah a thakin ah i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah tuni kong gen ding thu pen Topate ahi zongin ah, RVA pan ahi zongin ah, siate tungtawnin ahi zongin ah tampi takin ah hong gen khin zo hi. Vut Siangtho tawh kisai ahih leh zong pen a kicingin zong kithei khin ta hi. Ahi zongin ute naute, Salan Late sungah na kammal in kha le nuntakna ahi hi, a cih mah bangin hih Pasian kammal Lai Siangthote tawh kituak maw kituak lo ci-in ah enkak in ah i upna pen upna man taktak, Pasian deihna tawh a kituak kimakaihna taktak hi ve e ci-in ah a thak a thakin ah i phawk nadingin ah hong bawl kik ding ka hi hi. Tua tung kong video bawl ding pen hiah Malaysia a om Sia Simon Pau Muan, Sia Pau Muan i laigelhna tungtawn le amah i gensa thu le late tuni-in ah a thakin ah hiah lai-in ah teikhia in ah hong bawl kik ding ka hi hi. Tua ahih manin ah hoih takin ah na na ngaihsak un. Nu Catholic pawlpi in ei Khristiante adingin vuahun ci-in upna thu le biakna pawite sung pan Paska pawipi limtak i bawl theih nadingin thungetna, mawhna danlohna, pumpi kidekna le piakkhiatnate a tuam phadiakin thupha bawl ding hun ahi hi, ci-in ah hong bawlsak hi. AD kum 490 a kipan Easter thawhkik pawipi ading kipuahphat hun ci-in ni 40 sung vuahun in kiciamteh a, hih ni 40 sung a kibawlna in a deihna thupi mahmah ahi hi. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 34, a neu 28na sungah, tua lai-ah sun 40 le zan 40 sung Topa tawh Moses omkhawm a, tua hun sung tengin an le tui a tang uh hi. Kumpi Masa a lian 19, a neu 8na sungah, tua ciangin amah tho a, an ne tui dawn a, tua an thahatna tawh Pasian mual Horeb ciang dong sun 40 le zan 40 sung lam a pai hi, cih i mu hi. Mate a lian 4, a neu 2na sungah, Jesu in gupkhiatna thu tangko a kipat ma-in sun 40 le zan 40 sung an ne loin thu ngenin om hi, cih thu zong i za hi. Tuni vuahun lut ni ahi Ash Wednesday ni-in Vut Siangtho nuhna tawh kipan a, Thuciam Lui hun lai-in zong kizang khin ta hi. Esther a lian 4 a neu 1na sungah Mordecai in hih thupiangte a theih ciangin a puan balkekin puanhampi silhin vut kibuak a, nakpi takin a kap kawmin khua sungah a vak kawikawi hi. Daniel a lian 9 a neu 3na sungah an ngawlin a puanhampi silhin vut lakah tu-in Topa kiangah deihtakin thu ka ngen hi, ci-in ah Daniel in ah hih bangin ah hong tangko hi. Job a lian 42 a neu 6na sungah, tua ahih ciangin tu-in ka kampau sate hangin ka maizum mahmah a, tu-in vut le vaikhu in nakpi takin ka kisik kik hi, na na ci hi. Jonah a lian 3 a neu 5na sungah Nineveh khua kumpipa in tua thu a zak ciangin a kumpi tokhom tung pan dingkhia in kumpi puan suahkhia a, puanhampi silhin vut lakah a tu hi, na na ci hi. Ute naute, Thuciam Lui sungah hih bangin ah Jonah in ah Nineveh khua ah thu a zaksak tak ciangin ah Nineveh khua kumpipa in ah tua bangin ah mawhna dan lohna in ah a kumpi tokhom tung pan dingkhia in kumpi puan suahkhia in ah puanhampi silhin Nineveh khuasung Pasian in ah dan a piak loh nadingin ah vut lakah tu in ah mawhna dan na loh hi. Mate lian 11 a neu 21na sungah, Korazin khuapi mite le Bethsaida khuapi mite aw, gimna lianpi na thuak ding uh hi. Note khua sungah hong kilak na lamdangte Taia le Sidon khua sungah a kilak hileh amaute in kisikkikna limin sawtpi pekin puanhampi silhin vut kinuh ding uh hi, ci-in ah Mate lian 11 a neu 21na sungah zong hih bangin ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa, u le naute, vua hun kipat ni, vut siangtho pawi nilai ni, Ash Wednesday ni-in ah siampipa in vut thuphate a piak khit ciangin thuzuite taltang tungah singlamteh ciaptehna lim tawh vut hong nuh kawmin, mihing aw, phawk in, nang leivui na hi a, leivui mah na suak kik ding hi. Ahih kei leh na mawhna pan kisik kik inla lungdamna thu um in, hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, vut a deihna in mawhna hangin ah kisikkikna lim ahi hi. Ute naute, eite a si ding mite i hihna le mawhna hangin kisikkikna lim lahna ahi hi cih tuni-in ah a thakin ah i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin vut in i pumpi le i kha thazawmnate hong phawksakin, mihaute, mipilte, miliante zong ni khat ni ciangin mizawng khutdawh ngente tawh kibangin ni khat ni teh hong si lel ding uh a, a sih zawh kum bangzah hun khat teh a kivuina hankhuk sung hongin va en lehang, a guhte nangawn leivui na suak mang khin ding a, leivui sim loh bangmah i mu kei ding hi. Kum 100 a nungta mi khat kiangah nuntakna bangci ngaihsut na hi hiam ci-in va dong lehang, nuntakna pen papo tawh kibang hi. Husan khat tawh zong kibang hi. Pakpalh tawh kibang hi. Tuikhu tawh kibang hi. Meilum kai tawh kibang lel hi. Khuttung lumlet bang hi, hong ci ding uh hi. Mawhna hangin i sungah siatna tampi hong piang a, eite sunga Pasian hong piak kha nuntakna ahi Kha Siangtho nuntakna hong susia in hong beisak hi. I lungsim sungah kilemna le lungnopna khempeuh hong beisak hi. Gamtat pha tawh hamsa pipi a i thalawh hoihna i neih sunsun teng hong beimangsakin, i kithutuahna le kilemna i neihsun hong beisak a, kitotna le buaina hong piangsak hi. Mawhna in ah eite hong khenthang in ah pawl tuamtuam, no pawl, ko pawl ci-in ah hong khenthang hi. Judah mite in mawhna pan kisikkikna lim a lah ciangin a puan uh balkekin thangkhau puan silhin a lu tung uhah vut sung thei uh hi. Khristian thuzui masate in zong kisikkikna lim tawh kisai-in Judah mite zuihdan thukimin zang uh hi. Lokho mi khat in lo hal khit ciangin lo lai-ah a kang lo singkangte kaikhawmin hal kik uh a, siangtho ta ei a cih ciangin khaici tuh pan uh hi. Guah masa hong zuk ciangin lo sunga a kangvamte le leihoihte hong kihelin a tuh khaicite adingin an lim penpen hong suakin hong po khia ziahziah hi. I kha nuntakna sungah zong tua bangmah ahi hi. Lo i hal ciangin sing le gampate kangtumin vut ahi kangvam bek hong cian lai a, tuate pen a beina hi nai lo hi. Tua kangvamte sungah khaici hoih tampi i tuh kik a, an hoih ding ci-in thei i hih manin ah i lung a kim mahmah hi. I mawhna hangin hong piang siatnate zong a beina le a tawpna hi nai lo hi. A thak nuntakna tawh i kipan kik ding a, i mawhna hanga i siatsak khak thuphate bawlpha kikin gamtat hoih ahi khaicite i tuh kik ding ahi hi. Vua hun sung pen a beisa i mawhnate hangin i kisik kik ding hun le i dah ding hun bek tham loin nuntak hoih tawh i kikhel hun ding zong hi a, i sih ciangin i ngah ding thaman letsongte lungsim hoih lungsim pha tawh i thalawh ding hun zong ahi hi. Nidang sangin thungetna i hahkat zaw ding a, mawhna dan lohnate bawlin a cimawh zaw diak mite tungah citpiaknate i bawl ding hun ahi hi. Kisapna a nei mi khat i huhna in citpiakna ahi hi. Mi khatpeuh tungah ngaihsut hoih piakna zong citpiakna mah ahi hi. Midangte biakinn a kah nading le saklamentute pongman takin a san theih nadingin i hanthotna zong citpiakna mah ahi hi. Vua hun sungin ah ei le ei mawhnei mi i hih lam, mi thanem le mi zawngkhal, mi ginna lo i hih lam zong i kithei ding a, vut tawh a kibang i mawhna sungah khaici hoih ahi thungetna khaici, mawhna dan lohna khaicite le midangte tungah thupha bawlna khaicite i tuh leh vantung i tenna ding innpi manawhin Pasian kiangah i ciah hun ahi hi. Mawhna nusia baih lua hang, Lai Siangtho deihna bangin zuih pen kipan baih lua hang cihte pen om ngei lo hi. I kikhel mengmeng ding, i mawhna pan i kisik kik ding le Lai Siangtho deihna bangin ah i zuih den ding pen zekai, hih baih lua, manlang lua hang, hun tampi om lai cih pen tua bangin ah i ngaihsut leh kikhial ding hi, om ngei lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, Topa Jesu in ah note Pasian kiangah ciah kik un. Amah migi mahmah in hehpihna nei a, lungduai in hong huh nuam tawntung a, gim hong pia loin hong maisak nuam tawntung hi, ci-in ah Joel Lai Siangtho a lian 2 a neu 13na sungah hih zehtan hun sung, vua hun sung, singlamteh lam zuih sungin ah i bawlsa mawhna, theipipi mah in ka bawl mawhna hangin tuni in ah ka khua sungah, ka innkuan sungah, ka pawlpi sungah kitot kiselna, kisiatna hong piang ahih manin, Topa aw, nangma mai-ah kisikna lianpi tawh nangmah kong zuan hi, ci-in ah tuni a kipanin ah hih zehtan hun sung, singlamteh lam zuih sung, hih vua hun sungin ah Topa i zuat ding, i kisik kik takpi ding thupi mahmah hi. Ute naute, tuni in ah antanna, satannate thupi mahmah hi. An i tantak ciangin i tha zawmin, i tha nemin ah, i lunghamin, i sinsia hi. Antang i hih leh ute naute, tuni Lai Siangtho in ah an na tan uh ciangin ah na mai uh phiat unla, na sam uh hiat unla, mite lakah kitheisak kei un, hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, ni nga nisimin ah an i tantak ciangin ah ei thuzui mi a kuamah khempeuh in ah mimal kim khat ciat in ah sinsiasa khawngin biakinn a pai, mataw, innkuanpihte khawng tawh gilkial man ah a kitawng den i hih leh an i tan thaman om lo ding hi. Tua ahih manin ah antang hi leh i lungsim kicontrol ngiat a, kiphal taka Pasian thu lungngai in ah antangte i hih nadingin ah zong i kihanthawn nuam hi. Bang hang hiam cih leh a tamzaw pen an i nek loh tak ciangin ah i lungtomin i sinsia in ah i innkuanpihte peuh, mi khatpeuh kitawng nuam, kihap nuam, tua bangin ah mi khasiat nadingin ah kam kipaukhial thei ahih manin Topa Jesu thu lungngai a antang takpi hi leh kiniamkhiatna tawh mawhna dan lohna le a hoih a pha bawlna in ah i zat nadingin ah tuni Vuau hun sung Vut Siangtho Pawi ni in ah a thakin ah i phawk nadingin ah hih Siapa Simon Pau Muan i laigelhna tungtawn in ah mimal kim khat ciat kong hawm thawn kik hi. Siapa Sia Simon Pau Muan tungah zong nak takpi in ah lungdam hi. Tua ahih manin ah hih thu kisai in ah a za khin a sim khin zong mi tampi om ding, ahi zongin ah keima kammal ngiat tawh zong hong genkhia nuam ka hih manin ah tuni a thakin ah i phawk kik ding deihna tawh hih bangin ah video in ah hong bawl ka hi hi. Lungdam mahmah hi.